I^saa^yaa Sou 10:14 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev. 22 zaang. Douc waac gorngv Ye^lu^saa^lem. 22 zaang da'yietv yiemc. Naaiv se gorngv hinc yaangh nyei horngz nyei waac. Meih mbuo maaih haaix nyungc sic cuotv meih mbuo yietc zungv cingv faaux biauv-ngorh? Meih mbuo nyei mungv maaih ndui nyei qiex buangv nzengc, mbui nyei qiex buangv nzengc, maaih mbiouh-mbiouh nauc nyitc nyei zingh aah! Yiem meih mbuo mbu'ndongx zuqc daix nyei mienh maiv zeiz zuqc ndaauv daix, yaac maiv zeiz weic mborqv jaax daic. Da'faam yiemc. Meih mbuo nyei yietc zungv jien liemh lomh nzoih biaux, liemh juang-zinx maiv duqv buonv, yaac zuqc zorqv mi'aqv. Maiv gunv biaux mingh ndongc haaix go, da'faanh lorz buatc nyei meih mbuo yietc zungv zuqc zorqv mi'aqv. Weic naaiv yie gorngv, maiv dungx mangc yie aqv, weic yie nyei baeqc fingx zuqc mietc, bun yie hnyouv mun nyei nyiemv. Maiv dungx guangc qaqv orn yie nyei hnyouv aqv. Weic zuqc Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, maaih norm hnoi bun hinc yaangh nyei horngz maaih mienh mbiouh-mbiouh nyei, maaih ceux lunc nyei, maaih caaiv sic nyei. Zingh laatc oix zuqc mborqv mbaang, maaih heuc nyei qiex mbui aengv taux mbong. Elaam dorh jienv forng-ndongh aengx maaih buonv mborqv jaax nyei maaz-cie caux geh maaz baeng. Ki^aa zorqv cuotv torngv-baaih. Meih mbuo gauh longx jiex nyei horngz maaih mborqv jaax nyei maaz-cie buangv nzengc. Geh maaz baeng yaac mingh yiem jienv zingh gaengh ndaangc. Tin-Hungh zorqv nqoi torngv Yu^ndaa nyei ga'naaiv. Taux wuov hnoi meih mbuo ziouc yiem maaih mbuox heuc Gem wuov norm biauv zorqv mborqv jaax nyei muoqc ginc cuotv. Meih mbuo buatc Ndaawitv nyei zingh nyei zingh laatc tong nziex ziex norm dorngx. Meih mbuo yaac souv wuonv yiem wuov ndiev nyei wuom-domh. Meih mbuo saauv yiem Ye^lu^saa^lem nyei biauv yaac caeqv biauv weic longc zorc zingh laatc. Yiem i bung zingh laatc mbu'ndongx ninh mbuo zoux norm dorngx. Weic siou loz wuom domh nyei wuom, mv baac meih mbuo maiv kaux zoux cuotv naaiv deix sic nyei Tin-Hungh. Meih mbuo maiv jangx loz-hnoi daav cuotv naaiv nyungc za'eix wuov dauh. Yiem wuov hnoi Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, heuc meih mbuo nyiemv duqv nzauh nyei teix m'nqorngv njang, zuqv la'maah ndie-cou. Daaux nzuonx maaih njien-youh nauc-nyitc, daix ngongh daix ba'gi yungh, nyanc orv, hopv diuv, hopv a'ngunc diuv. Meih mbuo gorngv, Gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc njang hnoi yie mbuo daic aqv. Nernh Jiex nyei Ziouv gan hnangv naaiv nor gorngv bun yie muangx naaiv deix zuiz. Yie ndongc haaix zungv maiv guangc taux meih mbuo daic. Naaiv se Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac. Nor hoc dauh donv Sipv^naa nyei waac. Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Mingh aqv. Mingh lorz gunv hungh dinc nyei domh jien, se mingh lorz Sipv^naa gorngv mbuox ninh, Meih maaih haaix nyungc leiz yiem naaiv? Maaih meih nyei haaix dauh mienh yiem naaiv? Meih cingx yiem naaiv weic ganh zuqc norm zouv. Meih yiem naaiv hlang nyei dorngx zuqc zouv, se zuqc la'bieiv weic zoux meih ganh nyei zouv. O meih naaiv dauh mienh henv mienh aah! Ziouv oix longc domh qaqv zoi meih guangc. Ninh oix zorqv meih nanv zietc. Zorqv meih njunc jienv hnangv norm ga'naaiv junh nyei, aengx zoi bieqc norm hlo jangv nyei deic-bung. Yiem naaic meih ziouc daic. Meih nyei njang-laangc nyei maaz-cie yaac oix zuqc guangc jienv naaic. Meih se bun meih nyei ziouv nyei biauv zong mienh zuqc nyaiv. Yie oix zunc meih cuotv zoux jien nyei mengh oix tuix meih cuotv, maiv duqv zoux jien. 20. Wuov hnoi yie oix heuc yie nyei bou, Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, daaih. 21. Yie oix zorqv meih nyei lui-ndaauv bun ninh zuqv, aengx zorqv meih sai jaaiv nyei ndie tengx ninh sai jienv. Yie yaac oix zorqv meih nyei hatc maaz jiu bun ninh, ninh ziouc zoux hnangv die weic Ye^lu^saa^lem Mienh caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun. 22. Yie oix zorqv Ndaawitv nyei zeiv-fun nyei forv-zeih jiu bun meih. Ninh koi maiv maaih haaix dauh guon. Ninh guon maiv maaih haaix dauh koi. 23. Yie oix bun ninh yiem duqv wuonv nyei hnangv longc ndiangx ding ding jienv wuonv nyei dorngx nor, weic ninh zoux nyei sic mienh ziouc taaih ninh nyei douh zong. 24. Ninh nyei douh zong mienh yietc zungv dorn sieqv zeiv-fun oix bangc ninh hnangv fiuv-jaa dorngx, se diuh zaanv caux diuh gorngc kungx jienv ninh. Kuangx jienv ninh. 25. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi ding jienv wuonv nyei dorngx nyei ndiangx-ding ziouc zuqc gaatv ndutv mingh ndortv ga'ndiev ndau. Kuangx jienv ndiangx-ding nyei ga'naaiv ziouc zuqc pai njiec nzengc, weic zuqc naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.